Jeżdżę teraz na górach tarnowskich, a właściwie tarnowickich. No coraz to fajniej tu się robi. A tu jak widać kupa roboty. Nie wiem czy mnie słychać. Liceum Staszica, drugie. Na Krakauer Straße idę teraz. No ale coś się dzieje, jest fajnie. Super, pozdrawiam. I lecam teraz do kantoru za euro wymienić. Ale po dobrym kursie. No i tutaj, tak zawsze gudołek, są tablice. Tu mamy ostatnią tablicę. O. 1922 przyłączenie miasta i powiatu do państwa polskiego. No, tam mamy bardzo ważne. Zostaliśmy przyłączeni do państwa polskiego, czyli Rzeczypospolitej.